Ensoko TV na gukwandire andonsi asore nugo saba kwa nenga kwa nyara kwa kugutwara litukorigia na bego kwa bero gukwegokera nimirubero ya gendera sembeo Ensoko TV ukora ya senchira ya bene obuno butukubwa gatatu mutinyo kianda mwako yiga gwekiri bubere merongevere na isano nchenkoro kwa Clinton Ondiki na nchenkoro kwa Frida Kerubo no basemelya kwa nenga no gendete kutwara oburigeria borobia mwancho murigeria etogo kwaligani bene elinde tusange asobwamo asemesa ya mangana mayato komanyali abereka gokorekana kurwa chinsemo nyora na bogotobwatia chinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ensoko TV na bega sensemeri ya YouTube gwetera Ensoko TV. Wego mwanchu murigeria ritukeriga kireria Jumatano una botambedo chikobato gosanga asensemo yeringana ryeke moya korigeria amangana yeke gusi na bego gosanga komanya chingencho chiaye abigase studio hobotko bwarero tuchigosanga nere Edwin oyo oraje konyaka bwago tokonya koenekya komanya amangana yiga ninkiamirete na bego abari kibaito bamangana kurwase chinsemo banyarre ko babagosanga negati yabana inchi eriko rya komanya buna ekegusiye kega amagana yiga na bego chingencho chayi gotoskana na bogosanga naitwe wetera senseme yo yemitando yemito Frida komanyire gosanga asiri tukoria rero Frida bayita kibosedi etakiriye kemoyo butko bwarero turachi gosanga mwanchi muri yari tukoria rero etogogotebia otomo ujumbo ya genke erinde ototebie etobauti gatieringana ogochuka no gochuka ogochuka no gochuka nimetenga mwanchi murigeria rero tukanitie tumumanye ekegusi abasaya baba komaite mbaramanye ekegusi igogo ikato tumikiri bageri gari abene ko bamanya asobwime negati yari turachiko batugosanga ge karansike umurigeria karibu sana na inde tukosaba kwa bera sokonyora ke konene tugochaka ama yakuru Ensoko ensemo obutko bwarera senchira yoko ikera no robot buna kwanja nimbwa maiso mioyo etamanya ini aya ndiga gocha maiga yeke kore kyoko ichania kwanekiwa ase ensemeria ya Mausa hewodi ase ensemeria ya Mausa hewodi ya nyama ya ebunge usase county ya Nyamira ase omobere busomo sawa yomo aserieta makori hanyara ko bakagwe sokya na wanchira na kunyara ko baga kwanekia yeke kore gyuko muita umwanchoye Faith Kemunto korengana no mubari we serikali nigo bero berete ase ogochigo tindokora omobero yo ayamagega yo musawo yo bwe myaka 23 woitabera nanga nigo abete kago korege kolegyo korende nigo eyamate ya Faith Kemunto yabereke gwesokya bene nabo igo kubulia serikali ebeke gwesona nigati elinde kwenekinga eyamate yo nkonyorore oboine abo bisabo botuki nabo igo mubari bo mobere Nyamira nigo bagenderete na mariganio yoko yatindokora mobere bo moiseke asamoreta Faith Kemunto uyo kageire goitwa no mosani oye umumuraso bwanjani Gideon Makori na kuyotindeka seribwago ase kenyoro kya Maosi imeye wodi ya nyama ya West Mogrango imeya Nyamira tangu amana nakaa Nairobi. Sasa tukajadiliana tukasema hiyo ni ngumu kwa sababu hatujui mtoto ako wapi, simu achukui. Tukamwambia aende aweke report police. Wakaenda wakareport, wakaandikiwa statement. Sasa simu wakaanza kufuata simu, wakaenda Safaricom wakafuata hiyo simu mpaka ikafika mahali simu yake ilikuwa kwenda mpaka huko kwa hiyo nyumba wakapata huyu mama ya huyo kijana ambao wanasema alikuwa rafiki yake, mama ndiye alikuwa na hiyo simu. Na inasemekana ya kwamba walitoa ile SIM card ya Faith Kemunto wakaweka SIM card nyingine, lakini simu ilikuwa ya Faith. Sasa wakaambia huyo mama afungue nyumba ya kijana. Mama akasema ana kifunguo. Askari wakafunja hiyo nyumba, kuingia wakapata viatu ya Faith Kemunto. Tukachimba kidogo tukakuta kumbe mwili iko chini, nywele kaonekana na mwili mwingine kidogo tu ikaonekana kiasi. Wakasema hawana uwezo ya kumtoa mpaka waende wapate court order ama wapate government pathologist ambayo atafufua hiyo mwili.
Rafiki yake alipomuita akaambia mama yake ya kwamba mama, ninarudi mwendo wa saa 11 ya jioni, lakini hakurudi mpaka tuliposikia ya kwamba amepatikana katika mahali mchanga unachimbuliwa. Sasa sisi tunahuzunika, tunaomba serikali yetu ifanye haraka ndio hata wazazi wapate afueni kidogo, hata sisi wananchi tupate afueni kidogo. Gideon Makori nigo haenegetie wanjirana kumuita omwanchi oye oyubakagire gocha kogende wiki yeiga gocha kogenderia masomo ase University ya Machakos. She had been staying at Nairobi when she finished the Form 4. She has been staying with my sister and even my brother who are staying at Nairobi. Since then, we had preparing her to go back to join Machakos University. So we said she comes back here, do some 2-3, we prepare her so that he go and join the university. Nige family ya Nyagosira eyuere no borobo nene yaganirie obwene boikiraniwe asugo itwa ko mwana obo kireo abanyanyimbo abatuki bagenderete koringoria esimi yomukagerwa abo boiti obwo. Husunika sana, ama mimi mwenyewe ninahusunika kwa sababu ya huyu mtoto Faith ambaye alikuwa anatuhusia masiwa. Steven Nyarikemunde, Ensoko TV, Nyamira. Nege korwa kiogo ichana sana Clinton ekero konyoranga abasai bagwitana singenje yobwanchani. Namono bari barase chisukuru ni myaka emeke babiri bagweso ni ase bikore bine biga anake bagwenete guidance and counseling yo gokonyo kwa neki muna kero baganda tinemero biri yabo bwanchani mburi bwa bantu bonsi bayire magoro make tokona terali na buri abandi. Okay, goskabo sio mwanchi umurigereria magega ya mateyemo gwesiria abantu bane asoko yera nyumba ewiki yaita asensemo ya nyamakoro teye gotoka meya wadi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masabi county ya Nyamira nigo ya matetigalite ya sabire obokonyi gochya asaba nabo batigalite asebaruro gosaba gochya se bali bale noko ganyo kuya kobakonye likogenda no bugima bwabo. Kero basabire gokonya kogenda na bugima bwabo botambe nigo boigo basabire obotukiko enekiwa ekyo obotukiko enekiwa eri komanya linki kiretege korekyo erinde amate ya tigaire enyore obwene bwaye na boigo bwa bwango. Akoro kusabira nyamaita kenga okwera ono nabande no moichano mone ikeranye ke nabo kengagete keke kamba gondurwa ni mone ekera mangana ya chete ntate biringo imukibugo ngojigo ikom kanyana na bana bane bakoye babeire libu no rokete ngaba ali bakoigo chiali ono na tantanete gasinyo gentongo kora ono ngong chane ta abana na tigeirwe abana chintakana una basogete batagwati kende mumanye ta abana baisege ngakibago tumekangana bagwate batagwati kende ngakibago sirwa ngana asenge twanyolire tekeranyeke eke kongmono ekera gosiria abantu bana ase family ndete kyomo cyane sana but musoti umindo ati abana bane kuna mwati kire kuiwa babere ngokora bali form 4 omokoti ngokora kipse grade 6 no monene akolete catering lakini takwati asi akora na appeal to the national government na county yetu ya Nyamira, the officials abanene ona ngo basabanga akimukonye family abana abanyole stili haki yao ikera ko yandu atebiunga tudineke mebireye kumaine mutararekana but ngo akire county commissioner ya Nyamira ngambiamon ekiagera arule obuchika abana abanyole haki yabo tegere masisha maye kogendera. Toskabosio mwancho morigeria ensemo yabamenye be county ya Kisii ananike gima bali bagokora bonjoria bwabo imuyo muchubo songo
nigo baesokire na gukwandira igoro yogokonga kwobugima ane mono uchumi yense ya Kenya na igo kwirira obugima okonga eke nigo gekwirira abantu abange gutwara obokongo kwenyorera ekibakulia asobwango okwanane Nsoko TV omubasolero nigo abonchiriria bubatebire buna uchumi yakongere kigima na kubugania eserikali wakora amaonchirilio abantu bona igabona tokwana uchumi geserikete singe abantu abakena babwate ebintu nabwati beza ensemo y'abamenyi be county ya Kisii anene kigima bali bakora obonchereria imeyo mu Chibosongo nigo besokirie na gukwanira igoro yokoboko be gwa uchumi ensi ya Kenya yokogera obugima gokonga abwasa abantu abange batari konyara kwenyorera rone kibakulia sobwango amaene egento kerega uchumi ya Kenya ndoche nga yatoberere nkongu sana munabona njo mukori biashara na bedi town gaiga na bigete bintu byane gankonia biashara tibiyo pia biashara birenze para munabona tonene transport konyorere nkongu sana uchumi ya tabaire nkongu sana kerema uchumi ya jandire igaiga nkobukori mezigo ligere mnene sibete ya Kenya bonere mbe mono uchumi ya Kenya etogopule mwe serikali nababunga bali abanyere barororo ababunga bwande ko diriji ko litangani bara arusi gento gekoro kwa kibese kiama kikwakanu kuchisukuru kirarosa makabo tiendese national government nanake nigo bakwanira igoro yogokina kwa magori ebinto abwasabate babuna egekogera magori gokina nokinigwa kwa magori mavuta ayuane nake arayenge nene asensemo yobosombi entege tangania serikali yare okora ira ina nsemo ya mabutira tuyiriria mabuta transport madendo bamabutona amabutagwe kire kintu kyabere chenui none ndagereria ko transport etikochaga indagire toko rusisiko yacha eko machipa lakini singenja mabutari igoro uri okorete ndagire na yare gwikamente siringi 2 egere achwikere ligori lya gorete ndagire nigo boigo bayesabire serikali ubwato kachibesa kuchasa chiskuru asobwango ekiagara buno bugima bokongate abana babo nigo bakuranirwa kuchasa chinga chiabo ilikuwa ya school fees na igo kuba birengereryo korengana no konga kubogima ane baga sitako sari wose ngijo serikali tera toba besa school bona bana bonsi basari wojinga kene ngeyo nabo tobaligere tosire ningitoko na serikali ya thati nkobeka yange chibasa school chigokonya abana chigoruwe ndagera base chinganjira ikororo bali mbaranyari ko urandagera barageria abana aba bona utumwana uchisiku nanda wakomanya oranka abarimu kagia barimu tosorore abana kibajire munanja kerama engo rusijibeza ngonda ko bayire sukuru mbabu atindagera bako abanafunzi abana na otore na mchinka kibesa ntuakana chirichinke tokonyara nchiri goisana bono nigo bayesabire serikali anene inse yoburaibu ayo musike William Samuel Ruto kubororoberia obogima bakwana nari gusaba serikali ya Kenya eteme kuligereri sana abana banyari gosoma bagende school basome balige none chinyagitari amario gatokororo abana tokartu arwatu na nyagitari arwaligwa na abana bagende school banyari gosoma bona uchumi ya Kenya yabirembe tigatorige njera twanya konya akumulige umuntu inso muntu mutaka neranya ari guikeria sara anyari kunyara national government ibeke sukuru abe free ezukuru abe free esenga nyuta ujiko nyakomayango mwana isana bwati besa usitabwati besa abantu bana basome sukuru eso mufiri esenga njo kibese kigo cyaruko kikano kanonge igabana nebwati besa nga nebwati besa ya sukuru ndobwate GMC kiko taji bwati besa sukuru kibasire kikoru kulingana nabantu nabagwakira abantu kikura tazi wa abana balisiko kibese tikaji ndo mubuko yomo kigabana tikaji kukibese kirosyo ne kibarabara kibese baro kimata bono nigo yatigera serikali kwegobirero by'abananchi ere kwene kebuna amagori ebinto ao ngokea ni gware ere kororo bya obogima nguripoteria Nsoko TV kurwa sobo gatagati wa Chibosongo county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge Mbia mano sana umulikito Wycliffe Orenge asoko ira chinga kichago nabo igo gutwariganiria oroboti rwasinchira yobo ikirano goska busio asoroboti runde nigongo kumanya buna ekyombe korwa ANC ya Australia nigo kyabwateranire ne skuru yo maigelio no bobundi imyakisi elioge kinya obokoreri anene ase chikosi chokoboko kolengana no muteneneri w'ikyombe kyo Brenda Newell niga tebire buna aboro kyo korwa ANC ya Kenya nigo barachikonyora obuya kosoa ase emerobeliyo naboigo nigo bona tebira mabaga yemerimo ime yense ya Austria nigo barachiko yanyoronyo bagwetera bose bagwetera amaigeri aiga muroberi uyo ime yeskule yo ya Kisii National Polytechnic nigo bona oyanekiwe no mu principal John Okola uyo yarire buna emerobero niga bekire cyo kwanekia muroberi uyo no chikuikirana ase nchirengia buna eskuru bose buna chiskuru chinde chobobundi
Because what we're doing is something very unique. We're bringing Australian qualifications, which are internationally recognised. Around 36 countries globally recognise the qualifications that we'll be delivering. But it's a unique model because too often the pathway to international education and international careers for Kenyans has been too difficult. So what we're doing is bringing the programs to Kenyans to be delivered here at a significantly cheaper fee than they would pay if they travel overseas, but at the same level of quality by partnering with the fantastic polytechnics here in Kenya. We thank the government very much because the government has been key in helping set up the program, and we're really excited because it gives Kenyans the opportunities to take an international qualification which really places them in a unique position across the globe to access occupations and jobs in a global market where we know there's a big skills shortage. There certainly is in Australia. The qualifications we've identified to deliver here at Kisii National Polytechnic, as well as the other institutes, is really targeted at managing those skill shortages and providing more skilled workers with global qualifications delivered locally. We were launching the partnership between Signet Institute Australia and Kisii National Polytechnic. Now this partnership and collaboration is about offering skill training at Kisii National Polytechnic using the Australian curriculum, and the certification will be on Australian examining bodies, and the certificates that will be given will be recognized in Australia. Now this partnership was launched, or was an agreement that was done between the government of Kenya, represented by the PS, TVET, and Signet Institute in Australia. So we are happy today to launch the program, where we are now enrolling trainees to take up various programs in building, automotive, and also in health sciences. These trainees, after getting their full certification, after completing the program, they'll be eligible to work in Australia. Tukoska bose mwancho murigereria aba wanchureria bechiro ya Kiumbu nigo bono bare no mogoko chingaki banyoro bokonyi bwechia buroni kurwa somo samari muyo yubigoro mwana siasa sirita Betty Kimunto Michoma. Abo nchereria abo nigo bamusabire agendere gokonya nabande asekiringa yo kwegendereria asobugima bwabo. Nigo to wakera oyo minto Betty Kimunto Michoma oyo kubori obimenere kwa Kisii County ase ainyoire abangina baki na gusabangina baki Kisii County bonsi ipi itkoria lero igo twatara buna kemikea yani kemikea iyo ikorukuna kemtokea ikoinyora abangina to support abangina to support vijana to support abagaka kera aina igongo saba abantu baminto baki Kisii County aso bokongore oyo minto kemto osokire gokonya abantu bari bwато bokongo igongo teria bangina aba minta ba mama abu ditkeria rere go twainyoire twachakire Kiumbu gaiga ende to support abangina aba bakabake batabwati kende nabangina aba baso ebyombe ende omongino yage ntikonya ko babwatireria kiri batagete kurumaega nabere no mogoko manene ekaro twanyorero yo minta torangeiri tochoko chamaega gaiga toche korora ebinto byo minto oyo korokwa Kemunto twagokire sana ekaro gwatochakeiri bono ma unande smart gwatochakeiri una tore smart gari toke tokoniri toke emesino bare gaiga twagosabire ogenderera iga nando chochiche otokwanere ntwa banyene no tore twakoganirie ase ngenjo torocha bochori buna twakorete ase bwato ikiri twana korora muntu gocha buna gwachire bono ochochiche otokwanere buna ntwa bangina abaregeu otokonye ase biashara biribyo itotogenderari na indu ntore magega yao nande goika toko echipu ono yo na chache
anda babekere stock yake yemente alina ilikuwa akore esenge jomu ake kura mutari komente rukeni igo igetrana ko basa pa movera mo mwensiga next time kagocha abamente chia broni echiga amone stock inge wenye wako ni natoka kura matoka na nalinga na abi ire bya gosere bo abagina gose bano tori bya tari Manchi mulielia korwa asoroboti oro ni gongo manyabuna ni gotubonete kogenda aso mutimo komukego kondo mwanchi mulieto taraso aso mutimo komukego inyora chinga kitwa chaka ni gotwa batogokobolia bekogotuma ujumbe ya genke aseto kumulikira ringana liekemo ya Clinton litkolia leto kumulikira ringana ogochoka no gochuka ogochoka no gochuka nimbwate na inche amachibwana ninge bangete konde chinga kichigwika ndochikoba togosanga nere omwaka Edwin Nyangagu achikoba kagotomanya andake hamarieta iga na yikegusi ninkiamine tiase nchomete kelto algo sanganera gotomanyinga igekoro kiangeire timete no kuba kubatakana nechingenjo chiekerero enchera abagusi bangere komenya ikegusi kandake nkero chigosira korenga nechinkwanchia kono no turegega kwane kiabuna iko togosanganera sensemo ya kabere atomanye ogochoka no gochuka na nchenchi komanya ne amachibwane nara yekene osena incheno ya mugwa wali bireke gusi nayo mwanchi murigereria antora gotiga magega ikiagera twabere tugusangereria ebirengerere biago wetera abasaki baito bamangana maya igo mwanchi muriria teto sio miechiduka ke igoto skatonyegera nkwira antora segeke kekerebosio elinde tobe tugusanga amangi Eje Nensoko TV Oboroso bw'umugusi Omurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bw'umugusi igo gochikomerana na inche ritkore Juma chinsa ikomicha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chigukomanya ayagwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bw'umugusi erietariane Linet Nyambane. Abakuru nigo bakubinera iga abasacha baniberani n'abakungu mbayiborerani aiga no goteba iguru yikinyo kubwaterana gokora emirimo amo elekero yomo anyoro bugimo buya bwa masikani nabuko niba onywomere oyonde gusomosagarie umukungu nere nabakuyibora omwana akonyo oyonde nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao kampani ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asiga kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byubuye bwekerengo kyayigoro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyogushyarire bimeria mache chigenerator chisola panel amone machine cyogokenura mache boygo ngokunya bari bisima ngwagacha bari swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yogokenura mache asumu cyobosongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kenege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324 nuganite skuru aso mwana warakora ibya asamasomo nechikosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao
emerulito nige kugenda namaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo nechi laboratory nebirasi bito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakiramya mwana wa saba no muko na turetera ande nko basaba mo bendera turetera abana kiagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya school baiga na berengia asaba na baito bagosoma asamange twakirisimia sinamba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Karibu sana naendo mwancho murigeria mbiyamana soko gendera gusangana intwase emesa ya magia ense ya mokuru Ensoko TV na bono toko gendera gukumanya asoroboti rukubwatia kungusanana nigo kwaenekiwa hegati yechinse muibere cyababwatani be sector bodaboda asensemo ya Syokimau mulolonge county ya Machakos emaega yogotaigwana kwaenekiwa ekero kyobachori gyokumurigia umunyakirogo umuya Ensemeyemo nigo yalinge komocha egati y'abana siasa kurigia wosona na gati yobochori obo kurinde ensemeyende nigo yamocha oborai borarabisi ase obutumuki obobe wechinguru cyabo eligoturubania obochori obo Tulipewa pesa na Excellency Wavinya Ndeti ili kuje kusaidia watu wa bodaboda. Lakini hiyo pesa wakati ilikuja walienda wakaeka kwa sako ile ambayo imekuwa ikinyanyasa watu wa pikipiki. Hapa Machakos County specifically hatutaenda national sana. Tulichagua watu watano. Tulichagua governor, senator, women rep na tukachagua MP na MCA. Sioni kwa nini iwe ni staff kutoka kwa ofisi moja ya mheshimiwa mmoja kwa wale tano tulichagua, ndio inapushi sana mambo ya kuita watu wa bodaboda, mambo ya kupeana pesa 500 wanawekewa mafuta ndio wazunguke huku wakituharibia jina. Hiyo si vizuri, si vyema na sioni kama ni uongozi bora. Hiyo ofisi ambayo imeingia leo, tuko tayari kufanya na governor, tuko tayari kufanya na MP, tuko tayari kufanya na kila stakeholders na security wa hapa area ya Mlolongo Syokimau ward hata county. Kwa hivyo tumewakaribisha na mtukubalie kama viongozi wa nchi hata wa county, kutoka kwa president wa bodaboda akomblai. Huyu ndio kiongozi ambaye tumechagua kama wana bodaboda wa Mlolongo Syokimau ward, na huyu ndiye anafaa kufanya kazi na yeye, kwa sababu tumetumika vibaya. Pesa za wanabodaboda zimetumika vibaya. Pale kuna zako imevunguliwa lakini imekuwa kama benki. Pesa yote inatoka wanabodaboda ya kuwasaidia inaletwa pale, inazamia pale. Naona watu wamesema ati wamechaguana. Tunaona wanasema walikuwa 700. Sisi tumeshangaa hiyo namba mahali imetoka, sababu majority ya watu ya bodaboda hawakwenda kushiriki kwa hiyo uchaguzi. Na mimi nimejipata kwa hiyo karatasi yao ya ballot, ambapo mimi sikuhusika kwa hiyo mambo yao ya uchaguzi. Sababu ya sisi kukataa uchaguzi, tulikataa uchaguzi sababu tuliona kuna mapendeleo imefanywa pale na ofisi fulani za wanasiasa, na pia tukaona ni kama pia administration ya hapa. Tukoska bosio mwancho murigeria soroboti ronde ni gobono siringi ya Kenya nigegendrete gokoria buya ase chinse chinde kyagera $1 nigegendrete gokea rigori ayankorengana no monchoria oyo nende oro mwana siasa kurwase county ya Kisii mongina Jane Mora Matiabe nigasabira abakenya wesika omorai bwense ya Kenya Dr. William Ruto na gwetanga kurwa ase okumurame kyagera nigo atemire kigima gwikirania obokoreri ao in our country kerango kwano obomaene bwa mang'ana nchendo chenya $1 ya gure rigori isiringi ya kinire
onya yakinire ngitora ng'ainanire naki nga Kenya terigo change Kenya tole buya nagenda Uganda 2 weeks ago igambate ibesa ya Buganda terikende gyonse yani very useless. You have 5 million tingo to kuira monto no bizi no nyene hoteli omugorire no nendagira aragira igote ono ngito kuna kuramere besa ya we are on na let us bush ad egere tonyore economy ya itebu ene kabisa tosuke nande ka umugambiri baga abakorere gas our national leader president, let us give him chance atokorere gas akore gas bineta keire chigo ika 2027 no more mo challenge in the box nyetara akora ken lakini nyokorire kende then again you bush mwagende kuchimutu yakona kumurama mweri baga no nyene bukwe gukwananga murai tatakeiri kona kuramo chingaki ensengima egochengera litko lyomubaro obwabantu okoboligwanigwa kwaruligo chia asabo iboli boigo eyamateko enekebuna mbali gotigera abasubati egurubo yo kuibora abana na boigo kobalera kolende nigo emerimo yo ebwenete gokorwa na baiboli bonsi. Ayo nigo achire chingaki kiombe kia National Council for Population and Development NCPD kia roboti ruaye hasiria tabiribuna abasae hekatie miaka 15 ne 24 nigo bakagaire gochia ko babantu chimilioni 2.3 hase abasae be miaka 15 goikabari 34 bakagaire gochia ko ba chimilioni 2.3 goikero mwaka bwechirubere 20 mwaka bwechirubere 45 abona bo bagosoa ase enyomo omubaro nigo ogokina ase boigo bakwanire obuya buyamate konyora abana Usubu ya mate konyora abana habwe iranyara koba gekorenda. Litkolia rero nigo muraibwense ya Kenya William Ruto aligania abambasada kianda bechense ase nyomba yobura yenene imiomocho Nairobi egati yabali baikirana ngamona Gideon Bahar kurwa sensemo ya Israel na boigo Hakan Akeson kurwa ase ense ya Sweden abo bakwanira igoro yechi sector ekyo chense ekyo kirachi kobwaterana. Ose kubwata ne serikali yensi ya Kenya nimerubirio ao hanemono esekte ryo bochanu otinyo borendi na boigo kubwaterana asesegi yo kurwania monchoreria yerire. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. It is with great honor and pleasure that I present to you my credentials and my personal greetings from His Majesty the King of Sweden. Kenya and Sweden are good friends and long-standing partners. Last year, we celebrated 60 years of diplomatic relations. In the commercial field, we've been here even longer. Ericsson came already in 1896, Atlas Copco in the 30s, and Tetra Pak in the 50s. And since Kenya's independence, around 50 Swedish companies have established a presence here. They become part of this thriving and dynamic economy and are very happy to be here. And there is scope to do even more together, and I will do my very best to make that happen. Your Excellency, Kenya and Sweden work hand in hand in multilateral fora to promote peace, prosperity, and a rules-based world order in line with the UN Charter. We also have a long bilateral partnership in development cooperation to improve livelihoods, foster innovation and resilience. Today, we increasingly use new innovative instruments such as guarantees, challenge funds and PPPs to engage with our Kenyan partners and to mobilize additional funds. Furthermore, we have a strong collaboration regarding environment and climate change. It is my privilege to present to Your Excellency the letter of recall
of my esteemed predecessor, as well as the letter of credence by which His Excellency President Herzog has appointed me as Ambassador of the State of Israel to the Republic of Kenya. I assume this responsibility with humility and deep sense of purpose. It is my earnest hope to build upon the strong historic and friendly relations that so warmly exist between our two countries and to strengthen them furthermore. Kenya and Israel enjoy a long-standing and resilient friendship, grounded in mutual respect and shared values, and demonstrated time and again through fruitful cooperation and solidarity. Our bilateral ties span a wide range of sectors, including water, energy, trade, agriculture, health, security, ICT, and culture. Accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your country within Kenya's territory by fostering the bonds of friendship and promoting to the widest extent possible the mutual aspirations of the people of our two nations. Serikali nigo yeroberetie gutinya obokoreri gati ense ya Kenya na boigo USA. Kurengana no muraibu ense okobwatira nuko nigo korachi koimokereria emirobirio yo gutinya oborendi embwa hengia yo kurenda demokrasia negati ya yanda mange murobirio yo nigo oenekiwa hase nyumba y'obura ya State House yo mucho Nairobi umubasolera. Omujumbe webunge ya Gilgil Martha Wangari nigo aburire buna aborokigwa abange nigo baracheko muchago ikirania gukora amatemu abo amanene kubatkana no kubura gw'ikibesa ase sector y'ekisemi. Kurengana no mwishimiwa Wangari nigagote abugotaboto ko gw'ikibesa kuru ase serikali gochiase chiskuru handemo na haso muchakano bwita muiga ya gatatu nigo korache kore maria kisemi ase chiskuru chinyinge handemo no chiri cha serikali. Lazima priority ipewe capitation ya shule. Hatuwezi kuwa tunakutana na watoto wa grade 6 wanaenda nyumbani ati wametumwa nyumbani. Mtoto wa 12 years mbona anafukuzwa shule? Nafikiri mahali tumefika, mambo ya capitation very important. Sababu tumeona hata kuna wafisadi kule kwa ministry. Pesa inatumwa sijui wapi ambako hakuna shule, ilhali wale genuine students wamengoja pesa. Sisi kama isipokuwa ni CDF na labda county government kidogo, hizi shule ambazo unaona za day school zingekuwa zimefungwa. Last time pesa haikufika, na hata saa hii tunaambia Ministry ya Education na Ministry ya Treasury, kabla mtoe kitu kingine yoyote, pesa ya shule iende kwa mashule. Unaona hii building tumejenga hapa, tunaita DCC complex, iko na maofisi kadhaa ambayo itakuwa ikikaa hapa ndani. Kama mnavyojua sisi tumekuwa Naivasha. Mambo ya birth certificates, death certificates tulikuwa tunatoa Naivasha. Mambo ya land registry tumekuwa tukienda Naivasha. So sasa tunataka sisi tujisimamie sisi wenyewe. Hii building chini yote itakuwa land registry, ukitaka registrar utampata hapo, ukitaka surveyor utampata hapo, na kule juu pia tutaweka civil registrar ambaye atakuwa akifanya kazi ya birth and death certificates. Vile vile tutaweka maofisi zingine ya masomo, ya probation, adult education. Hizo ofisi zote tutakuwa tukiziweka kwa hii building. Na hii building haina pesa ingine, ni pesa ya Gilgil CDF ambayo imeweza kufanya hii kazi ambayo iko hapa. Tunataka kurahisishia watu kazi, watu wangu kazi, sababu wamekuwa wakienda maofisi. Unapata ofisi ya education iko kule chini, ofisi ya watoto iko hapa. Pale watu wa birth certificates tulikuwa tumewapea makao kule kwa CDF, hata sasa hivi wamekaa kwa ofisi ya CDF. Tunataka wote wakue pamoja, ndio mwananchi akitaka kitu, ID iko hapa kwa hii compound anaweza pata, birth anaweza pata hapa, death certificate anaweza pata hapa, ukitaka title deed utaipata hapa, mambo ya masomo, hata masomo ya watu ambao ni watu wazima, adult education itakuwa hapa. Hizo zikikuwa kwa one building, mtu anaweza kukua na kazi rahisi, sio kwenda Naivasha, ingine kwenda Nakuru, ingine kwenda wapi, zote zitakuwa under one roof. Mwancho murigeria no toikira omwerio bwa amaya kurwensokense ya mobut kubwarera senchira yobo ikirano
kurende hinyora ngatos kare ensemeria ya kabere nsokonya ko batogosanga asensemeria yeringana ryekemomo yababatebanga ekegusi ejumataniga nakera ejumatano ndochiko batogosanga ase oboikirano kurigeria amarieta au yekegusi omwancho murigeria nabo igo chingencho chiaye bunenchiremo yokoeneke unando chikorenda ekegusi ase nchirerengia kera tokumirana no mugaka Edwin Nyang'au elinda tumanye egekoro gyeito ase oboime mugaka Edwin kwa ikaranzire sana kwa ganyirira sana karibu sana ase chida ke kachinke nabo kumukwano mwancho muri romo manyiri etari yago erinde no chiko tokonye butuko bwarera gukwana manga sense mu yeringa na yeke moya mbuya mono abagisangyo bane gusi abasaiga bane asoko ngari bagiri na kunganjira wikara na inwe asiga tokole gituri tukwanira mangana tungetie ekegusi ndojiko manyeka moya ninge kareki ekire kurende umuntu ekegusi ni gorase umuchando monne kigima buguchi gusira se myaka 50 mutu tote igwanga onye ibitambukiro bibwane TV koirwa byo guturi umuntu yega na buguchi usangi ogubirwe nemenu yende kurwa isiko gwikire umumurobe umuntu uyo oleiro chire chiyo tigera mawuka ego mwanchi murigeria ntobe to kurigereria chingincho a chiamanganayo nabo igo ekero kungusa erietagete nabo ligonchureria engencho yaya tyo mwanchi murigereria inyora ngali tukurere to kurigereria ringana ogochuka no gochuka yato sa sense mo yakabere ye studio to sio mechiduka keigo to kuirana ntobe to gusanga amangi Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba iliyagusi onye kubwa tokoralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoli bagali yabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 Nguriole binto byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aseribuli uraikeri nigo tugutukanye mucyunemera no bokorere bwito no bwokobokera twakirishimye se namba 0702669403 Eye Soki Electronics ibiro mucyonyamera mwesi mwariganira ano mwibuli henritu mwano obugimo bya bwankyo Eskuri Oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko mwana Oborosa botingu bwichisemi asekerengo ge fees oranyare wakana abari mu baito nigo bari no bumanyi bw'emirimo nabo igo ngutiri barebyewa ao byaborokirwa bunachiko soli egatiye binde Nguruturo bosombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'uburaro asabamenye time endagere yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners Sembro Gomingo Magara Minto mwesi mwenye semua beta Muganda Gorgeria Nsoko TV Oboroso Bumugusi Nsoko ya kusamata makano Kiza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa
kurende boigo nenka yogutieria borokigwa asobugima bwankyo twabire tukwebwere byewa asoko kore bya tabia sigisemi chuka kurende nasi chigosori aya nkubwatekana n'ubumanyi bwa borokyo baitu nguru turobosombi asaborokiwa cyumba kitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirisha imyeso namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baligania abantu banyamira none bali kubikiza amachinde kyara ntuwate means of transport baleta abana erinde tobe tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjirenga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Eje Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Wancho murigereria karibu sana naende mbemo na soko gendera gusanga na intwe ase amayakuru ensoke ensemo asoko genderia gusanga ensemeiga yeringana ryekemoya turachigoso ase ensemo eyo Frida nyarako baka gotumanya ase oranyarako bako kotonyora na gusanga na intwe nabo gotuma machibu ago kubwatakana neriborio ritu twaboria rituko ria rero abariki baitu bamangana mbanyarako baba gusanga negati yabana inchi ase meroberio yabo yabotambe na kubaboria amarieta yega abere ugochoka nugochuka tigaturanyara ko batoko tegerera chinkwana cyabo erinde tokwirana tunyara ko batoko sanga asubu imene edu nyangau atumanye marita ya nkiamire tina enyura nabo gutuma amachibu ago erinde tuchikoya batoko yasanga asomoro byoyiga lero ni gotore ase umuchi Nyamira tukorigereria tofauti gati erieta ugochoka nugochuka tiatugwa maoni yabana inchi na kibagoteba igoro yeto bauti erasa marieta yuabere bono gochuka no gochuta ngendo chokuo inje na biro mundu muya no gochuka tosabenya za tokonye ogochoka rieta ogochoka na nigukwanira rieta ogochoka nekero no eno mwana achire bogeka sebirengera libitali ebironge uko mworokereria ase injira endonge ukuna kwagochoka ogochuka nekara kinyumba cyagatago kirabukare cy'abantu kiriche orenge cy'obonyansi cyaira nirwa rieta tokuruko uko barera gwese uko barera ne rieta ukobeka ase obonyansi yaseretu ari ase atagukire uko nakwo ogochuka enyumba ogochoka nkaro mwana eneire okumurungeia abwatira ini ogochoka no kwogochoka abera ini ogochuka noena ase nyumba ya rure libati okoreta libati rende okuripea gose sasati yarorokire okuna kwogochuka ogochuka ne nyumba akareirwe tejo bonyasi tokorete bundi yatuchukira ase yarure nogochoka ne karuko bange bintu byabo bibasomo choko njera bomanyete nga ogochuka nita bauti nogochoka nita bauti ogochoka nogochoka abangina bakaire chinsaga ekegoko akiboko ko ogochoka monto choka kabisa chinsaga ro kiabeiro choka kabisa ochobeka amanyinga abantu baragera nakitokroka ogochoka chinsaga chiakairwe ringana linde ogochuka nogoserete nyombe eri yakare abantu buna twakagakire chinyomba nikisasati guseneka nyoru twaja twakaranki nyomba ya seretu ya erapi nyomba ngo ikerenga kieko gotakira kinteri kokota yensi konyora nyombe yakorireki nyombe yachakire gutua segeta makonde na karire makonda sokera makonya na rieta segete
muntu orange nyombe ta ocha kujitagora yensi ona kwenda orete sasati oso orete kenyoru orangerio muntu ogochuka ogochuka nekere nyomba eite yagachetwe gaseretwa nande yature ekero omonto agocha konyechuka ariese ebibao bire na riagotari na kese ngochuka enyomba gete okuna ogochuka gotiche ebibao biri bia enyomba biarure y'obonyansi nabo bare gotari na ngochuka narenge enyomba asegete nogochuka korokwa okobwata ebinto ebinge buna bono chinyeni ekero omonto akwa nabo nare koigwa abang'ina batenenga omonto oyo tachuka chinyeni chionsi biokora bikore omogondo yani apaka oetanie ekewango keri chitare kwawa riri enyomba gose yatagokire kwareta gose nobonyansi iga kwanyechuka rende otari konyesereta ogochuka tori gosereta burunga nogochuka obonyansi gete iga obonyerere arafu ogochoka gwate ogochuka nekero ogokora muno repair renovation kind of lakini ogochoka nekero okorusia egento gete pi nyoane chinyeni kware kwao kwa pi asi bung'ana ende njiri kwao njiri gochi kwao njiri gochi gotakerunga kiende gochi motu ogochoka nering'ana riekegusii ekiagera ekero nonye kwari kung'a kigenda nonye nobo kana ugari karari nonye tikaiyo mochoke mokoreranie bono ogochoka oko nogokora aganto kari kogokora igo nare kwatemi ng'aki rende tiga tokora amang'ana buna twaigure igo ogochuka nekero kwamanyire obotuki kwamanyire omonto oria ore ensemo yani bono kwamomanyire ng'aki konyora nyarebe nomoibiare bono ochukirwe konyora nyarebe nomoitiare bono ochukirwe bono ogochoka nogokora ogochuka nokobwata omonto chimbu chiae ne chingendo chiae ekiare ring'ana riekemoya ekero nkorikwana ekemoya ring'ana rire ritamanyikaine ekemoya ne ekebe ekero gothe ng'aki monto yani obe totabwati kemoya ne kemoya ntobwate ebimoya biri omonto okobeka abakoyo konyora kare omonto agwatamate ng'omwana ng'anyarebe nomonyabibiriri bono akorusia ekemoya omobekera nekero amobekeire oreta nonye na aganto akamoya omosonera nonye na ase eyanga ng'omwana oyo tabirirwa gose omonto bwegente ng'oborogi mboreo gwasuka kwagenda ekero bwegente oborogi mboreo kemoya ekio kore nebitonto rende mwancho murigereria ebyo nabyo ebirengererio by'abantu okobwatikana nering'ana erio riekemoyo wase mwancho murigereria tware kumurikira ring'ana ogochoka nogochuka korendeka togocha asore mugaka Edwin korato tebingo ring'ana riekemoya ningi ekemoya litangani kigima tuchakire kumanya ekemoya asogwingine saro mono nabangina bakuyitumia asokwachira chibesa chiabo eri mongina begetiri gotia kwa mutumire buna bono mongino mino mutumire gento geke ya uchuke gachorro njikunyara gusi asenge njugo chiaso mubero erioka kina keke moya togote bangaringana riekemoya yani njiringa tokuri rusi asegetiri gachire twali sokia arabu twali takuna twensi naroro mwanchu murigereria gari ekero twali gusangireria birengererio narote makoreta ring'ana rindeime ekemoa ekemoa sigisonge baute blemish ekemoa ni gintu buna turatebe ritonto gusi ubu bigete bogotoka so muntu buna tukuibwa no nasi biblia nga engondi yakaruru ekengwanso yali tiyabwene tutwara kemoa yani tetwara bube bonde bwene tekoberi erengia enchenu etali na bube bonde bona tikatoso yase ring'ana busamang'ana ito amanene nyiritukoria rero ogochuka nogochoka
abande batebe no gochoka ogochuka abo igo abange banyar ko bakuru birengeri byabo kubwatekana bunda bari goringaneri asa marieta igabero botuko bwarero korengana ne chinkwana chago ngakira nyar ko bagokoya ntara yakuna ntara so imenkwanire chingenjo chiaye tiganda ndakwana nga ekero omonto kurwa engenjo yeringana gete tubwenete ndo kwana ringana elio kurwa engenjo yeringana elio so mubwekano na abandi bateba nga ogochuka n'ogochuka enyomba ekero yaruye igo bono maite turanyo turatoa litwaga ndekogera ko iroleire erina litutagete torusia tobeke erinde ria mwabo ira ire ribagali yaye nalio omonto akunyara kumanya asobwe imengekeri ogokwanira ogochuka nogochoka na ogochuka nogochoka aya na marieta abere abwato gwatananekana etofauti asike gusino gwatananekana ugwatananekana tachiraneti yani aso chingenjo cyabo tachiraneti kurenda asoko yatoka aroniga kwamba kubwatana ogochoka nege korokerengete chinyeni na nogochuka nege korokerengete enyomba anene eyesereti na bera asereteru ekebabe esereteru esasati chimboba guseno nyane kenyoru ekero enyombe yamenyira segeka egetambe ngo ikero bunyansi buri wanya kwaroroka ngora asembura abandi munalitwarenga baketu abwate jijikoni cyakabere cyo bunyansi yakeri yakare usange wotebigo utomurero kwagenda wasoma ro bunyansi bwawutera uko nakuyura kuri ngora ocha wasanginga enyomba yachakire kwa ro bunyansi anene ga chinse amugweta kuri nditali yoke kwera na bekwera ndigati ase konire gusase omosereti atabigito ubunyansi obungi bono boika kwera racing njo butaringa sekere ngo kiria ekenene bono kero bwaerire gose bwakeira sekere ngo kiringa na bera chake gutunyomba gose yaroreka ndiko banga yaereiro yatakaire kurwa so ubunyansi boria gose kenyorukirige seretete omanyene nabakuimuka na induri gyo mosereti omotebinga karando rebunagaiga nducha abachokire karambe kiro bunyansi gose kenyorukise kintu kindi gyo speaker gitumigete ko sereta ege koro kirigyo koirorera abande mbate bokubalira abwe nabaetiki okubalira kuri no kutoka bogochuka ogochuka no ogochoka ni rieta lya singo enjira yende ngari ri kabeso ndiri yake gusi aseritangani riruete bogere asinga njutwe abagere na abamate baito bari cinjira kiri cyaito cyo komenya ko itukuru na barabukuru kare twabayirira egento buno bari batoye ngori batoye bara twachakora imirimo bono ubwamate buriga no gusangia erieta bune ririgo charia riatambuka kurugisa kwekemo uchi asekende bono bune rito gochoka erire riekegere erio gusaba eribwekende buna ekaruto gukwana erieta rinde rike buna twana riri paka twamanyire neri kusikoli na riri ria singo yandi riri kabeso buna bono ugotuma na riri riekegere kigusiburonge no konucha abagere bahote batuomane ugotuma bona abagusiba kalira litumire mono paka liitire lirieito lirio konucha twalirire bona lakini ndianjire asengejo bono liabere nsemo yaito ase oboera ni bwiri tukocha sede bono twakora nene nogochuka totebe ogochoka nukubeke genta somoro berio muya abange bateba asensemo ya abana ngekero umwana akire gose atagete kutwara chimbo kitari kingi yake ro kumuirani ase upara ali asabwenete gotara gose enjereria bwenete kwebwata kuri no gochoka lakini ngetaniti abu na tali asembwa yoka ese konyarikana nga chingo nkire gose umutoge kirwa abantu baruri chingo chiko na kurutugo cyari bona bagotebunga choka chingecho yani kibekamo nonya nasibuna gesona iga erinde kibasomo omochoko umurubiri uri obwenerete igogo choka nukubeka somurubiri uri umurubiri uri obwenerete andake turaja sorti gara tobeka bya sengencho amarieta iganda ke nabwe kaine igote basoko ya kwana eto bautie koba kubwatekana nengencho yote gutume karieta ira sengencho ogochoka nogochoka nerieta rikoroka nerimo lakini kubwate buno kuri kwana nukumusa iyo toteba asege songo umate emenu yebwekene na kebege songo Kiswahili oseke gusi emenu yonsi pi osangia machiko nari bwate ekero ukuyukwana machiko nari kubwatia egesonge baota prolonged vowel sound muna ekero tebelita ukurika na buralike ogochuka yani ogochoka
nandi twate ogochoka no gochoka asandu ko oichibwata ine ibere okumusa wote bangogochoka nekindi ogochoka waita oyemo lakini kero ogochirika kabwikaine ogwatoka nalio gonchoreria bone gintu kira okonyo manye gusini riteire kero gosoma uruchirire yani sentence no gochoka gusino no gochoka neki kwari gukwanira kurugoro ba no maetingi ke kwari ngi gukwanira kwarorire ekina keko okonya kurinde inche ekerongorika injire rinkwatura na indi nabongorika ali ko baraisi asonde ando tamanye ngike nari ukwana bora umuntu omugeni umutabukire nga egento ngire igaiga nigwetu mubiro bube ninje nari ngiuchika soma gusino tuba insomere gente kirikariane taikaga ya tutuka nekera korora ochiribe na bagote bagochoka asinge njoro lichire ibere igombu yenjere litokulikwana twalirika bayaba enjere ngorora suri onde uratake kulisoma yana litoligeria marieta agochira nekero gwatuka nalieta igoro na iguru na iguru nayo kumanya na kyuko ukoimukie ryogi gose gotirimbukie ryogi umanya gosoke ngenjo yerieta omancho muligeria una togosemigo no mugaka Edwin obwene tokoba maiso ekero gwatuka elinde tonjureria eminingi ya marieta yose enyencho ya marieta yo ndochenga kerubojeria kurwa tensema chiricha Marine Kingdom bana Marine Kingdom abatebanga ogochoka nkobeke bintu ase umuruya anateba abuaseke moya nogochuka azima kopi wengine lile tinyambane ataite komanyalinga yake moya ndochenga Isaac Nyakenanda abateba nwale kurwa ase chinsemo chiricha mugweko akarondo chenga Sylvester Stallone agotange nsoko toa mache arotoba tena ende ama kenenugu sana kabisa warenge Wycliffe no wale ime agenda kuligereria umorobere wa negati yabari bagenda tegotubwatira umwanchu murigeria Dadiason Dieki Widolf Mora warenge Wycliffe abatebanga uyapi mwalimu Thomas Michira omosori bwegesusu negati yabande umwancho muri Samuel Mukaya na barabataga no barenga tuned in nabo Dennis mosota kurwensemo ya Muranga ni wate buya kurende ase o korigia ko gendere korigia gukorre nkwana ito akiora kwando mwaka Edwin ekegusi kiarero nkikegerete amarieta bunaiga ase ke korikia bono twarro muchando sana no embono kero abariki baito bare gusanga korigia kumanya mange igoro ya ringani igarie kemoya twarangana bakaka bweso ke kwerra nturanyora basake korigia kia squeeze bagweso kigotaka kumanya na gukwane kegusieke nekene mangana nari akuirira ekegusi kegenderete kunya koera chinguru litko cha selinde anene asekerete nonye kimire kenyene chinjire chetu chibikoro na chiro cha sirire lakini nonye nase chingwana amalieta nara gutumeka bube ngoya kwanira ndi tiadara ya kwiraniria egekwirira ekegusi kegenderete gusarika litko cha selinde egente getangani chiskuru echiatigire gutumia kekegusi kareka twalenga baketu ali gosoma gwe kegusi kurwa yemo ibere isato matata nandi twale kora paka matemu ya subject na ndo mwalimu na gorto muri moi by the way mbuya kina nge umaite noroche emere me toka kama ne yekegusi na kia na kia kagire twabe kwa soboro sobwe kegusi tumanye mapema gusitumanye genkyo gusi tutaraba abantu abanene na litogocha kunyara nonya no gukwana egente kama igo no emenweye nje igitandika rusibwa igasira kurwa chiskuru natemete ko bolyo yome gati y'abalimu bono iga uritaye tenga muboli ningi eserikali yabusireti emenu yege abasigisi bali gusoma gwiki sigisi kero umuntu munuri iboire agukwana no rari ngosoma gumatatange mwalimu angane ti akantebi itukondiye serikali yatumite kuleta betiga gusoma abantu bachagite gwitoko gurubuka ngora na ndi ngachanganya uru mwalimu onde kero twalinga matanga yo mugakonde ulingi ogotokonye kegusi sana umuya kero nalinga matanga yo omega ti abalimu akorera twase school gete school cha echasikire kerekyo umwalimu ya mubone gwe school ya stwari gokorera umurobyo iboko ni mwalimu igachitaka monyera gansabe namba yesimi agachaka ngakira maiga ya gantebia eserikali boni gana indita gite imenweli yege nkirane gosome weke abana bali ba abake kurendo muchando tubwate oyomo bitabu mbiye bikorwa resources namba ibiri abalimu boni kiarike abalimu abange baroro
mbaria ande bataitire tigo somigwa ekegusieke igona beku babero muchando gosomi igintu kiri nonya nayo munyene utabwati umanyi boisaini ige bitabu kubora n'abarimu kubora bado no muchando ino no muchando okwirire kegusika gendere gusira sengenjo bono bitabu mbio abarimu mbaye Chene bito byatunyori kigima ingana ndamentre gabose ekegusige to kigende to gusira ndo konyoranga sibono bere kabukira nasinsemo ama nigo akumirana nebisa kwebinge nebanga eskuru kibe kigosoma umuntu wito osebwike busigo somuntu gwe egesa kugende ngo bera ko nabeko bako nga kikabira cyabere gosebisa ko byabere ebinge kwende to gokorera totebingo engana yo mwerekera to gokibasoka umurigirira ndo si asole mogorobe yiga ya rero ngusabanye kugwate komenyete asemichi anena alisto twachokene nebisa kubinde byao tutumye menu yege swali usege songo kerole nyomba mwawo nyako umungi ayo mugaka n'umungi nabagusimure mwatema ukwandira abanike gusi yakogera isikabu bari abamate bawo nabantu baruwete chinsemo ao igosiko galia abana bawo ege swali baramanye gusege songo ne school naboyo nyomba bono no gucha igeri omwana kumanya nonya nama to mutiga amanyige songo nege swahili giyoka moe nalia kumanya asike songo tote banga identity nalia kumanya karote banga anje no mugusi ukunyara gutena gwakwana ekegusi na ndiri ngana ria nalia mo ari nkorere tigankore no omobaye no yomo ote banga egucha no iransi siboire omogonga no kubwe egucha no roche oronene unabona ntubwate uruche rwa gucha umugonga no uruche oronene mono urwashiki amachindo chindi chinga kuna chigucha chiko ira macha bonsi ubugari buri uruche ruri nabona Africa ntubwate Nile Limpopo Zambezi bona chindo chimna chirine chikuru kumugonga igenjere denga ekarumanyete nga ene kolinga gose no munyangongo asiringa negite tukaga nae bwo moelio nabura uranyora nigore kolinga igaiga ko kugenda sande oteme okora ibintu kiri umanyete nga no munyangongo osangi na rugwetaniti igo tibwe gara na inde tibwe rogonya nga ninjo moelio ntayo gente ketige koba umuntu mungao na bagucha aireri bagari aho na inda abantu batebenga kai oyo konyenga yore gayare kabamura kai takole tibye kubwana nyamwana mboka igo andonsi asore kabo montoro mukanyiku tibwe yake gekuba wenyorenga egucha no iransi sifoire omugongoro no kubwe mwanchumo ligereria ne sabari twachakire nabo igo guchaka kwanike una kere Jumatano ndochiko batogosanga hamangana buna iga sense megaringana rieke moya irinde korigia ko renta ikegusi hase igesako kyabona une dunia tabireke gusi kerigetie gosira habaiga batatu tigamba manye irinde tonyara ko batogokora ko batokumanyuge biro bito byanyara ko bigoika umwerio abatabanga na hashon borura kurwa sense moya kawangware 46 thank you so much na rega goteganga nataka nikwe mwalimu wa hii lugha yetu ya Kikisi Vincent Kichana kurwa sense ya Nairobi abatabanga muntu wigaro sirire nera nari neganga yoko neke muna nachi gosomia airway no bo mwelio gaiga abatabanga kuruka jiado akorokwanga Clickwish Ken Walibora na murao ye watching you clearly ekegusi thank you so much uklis na bange bagenda kwa kesi migaiga iko mwancho murigeria ejumatane nento chikomerana elinde tosange asense mega yokoria korenda ekegusi geto nchenkoro kwa Clinton Ndigi kwa niaba ya Frida Kirubona boigo Edwin Nyang'au abane kyomoro birongo ikora senchirengia tokuganyoga ndago twaro borigerio byake koraga chinsa isatonande tuchikora nagaiga semesa ya maya kurwen soko chinsa isato